Topa ci masa peuh leng, mate, mi bel a tuamtuam numei pawlkhat zakai mahmah ahi ve, zia nei mahmah maw. Tuate bang mah kei bang a bua nuam phial kai. Zia nei mahmah. Pawlkhat thakta mahmah mah zong. Pawlkhat khin, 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 khin. Bang, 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 mate, Topa i cih masakna le Topa na khempeuh hong siangsak lel ding e, hong lengsak lel ding e maw. Na khempeuh ama khut sung lel hi. Amen. Tua leh zui ding ci lian ahih cianga zui ta, ama thu hi e kici mawk ahih cianga zui ta hi ve maw. A salpan bang ci, ka Topa pen a biak Pasian thupha pen hau mahmah hi ci. Halleluiah. Hong pai, hong pai inah lampi ah maw, hong pai, hong pai inah a tun kuan ding tak hia kua hiam a cih teh ka Topa hi ci. A kaloh tung pan tuak a lungsim mate hong kiteng uh. Amen. Tuni inah ei pen Topa Jesu mo, Topa Jesu tawh kiteng dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Leitung zong sawt nawn het lo ding hi. Bei kuan ding hi. Kei a ding ka tua ding cihcih ding hi lo inah a sintena i om ding kisam. Amen. Halleluiah. Numei pil ngate bangah i om ding kisam. Tuate pen amau a sawmte a kip banga mopipa ngak a om teng uh ei ve maw. A ihmut hong suak a bek uh a lusu. Tua ciang hong kimang lai. A sathau hong bei. Tua ciang hong kimang. A hiang a mei hong vak kik ding teh tua a kithawi a kiging ngate a mei hong kuang zial mau lut zial. Hia teng sumbuk a va pai teh sumbuk teh la na zuak nawn lo inah lut kha nawn lo hi. Amen. Tuni inah ei nute ni ahih maninah, ena kong cih mah banginah i vekpi a din bel ahih leh thuman ding mah tawh, Pasian up ding le thuman ding hi inah, nute a ding leuleu inah ahih leh, Topa aw ci inah, ei Topa sungah om inah, Topa itna sungah om inah hi leh i thateng hat ding a. Amen. I lungsim pen i nuntakna hi mawk ahi ve. Kawlten sei neh te si ya de a cih banga maw. Kei bang zong, ningkum lam khawng, pasalte zong om inah, tuiso mate i si kan kuan pen, amah tabau ah a liau ah zong sei bang ci i lungsim pen palau e. Ni khat a khat ve i lungleng zel, i lungneu zel, ci mi ni a khat a om in i ci khawng zong dam hi kei e. A tua pen ken a ci ni pen tawlkhat let khan kha e. A hiang aw, leitung in ci ta leh, Chiang Mai pinya sian ten ci ta leh, bangbang ci ta leh, ka Topan ci lo. Amen. Kei dam ni. Amah tabau ah le no i site kang kha mai ta, a hiang cina tektek ding ci na om tuan lo hi. Thanem ding ci om tuan lo. Topa sung tha la hi. Amen. Ei cina ka ngaihsutnate khel inah Topa kei nangma sungah thahat. Ka sih lo ka nuntakna na lakhia lo. Kei nangma a dia nungta ding hi. Ka nuntakna ka thahatnate nang a dia kei a zang ding hi. Tua ciang kei a ding thanem nang le cina nang koi om kei Topa cina thahat inah tha la inah thasan inah ka om takte ka cing dam. Amen. Numei ciang i natna tuamtuam om mah inteh. Tuate let khan lo ding. Amen. Pawlkhat in tua teng pen gui tamsak in gen gen inah, a khuan ni la inah. Kei a tua ci ka thagui nai tate no a ci pasalte zong lah hehpih kei sam leh, a ci ni zong lah hi takpi tai cia pasalte zong ci thei nawn lo e. Ei pen a hat ngiat ding. Amen. A hat ngiat ding. Kawlpau inah maingpo sen le cinah i sep ding zah sang a val zaw sem dingte hi a. Nena Rebecca in bang a tui in pia le cihte ai na ka lo teng zong piaksak ning ci. Tua manah i nuntakna pen, eite nuntakna pen Topa inah tampi tak hong lamen inah thupha zong hong pia nuam inah nakpi takinah hong lamsang nuam inah a hiang hih a ci ni en let khan den kei i cianga a ci ni sungah ei om den kei i cianga tua hanga thupha a sang thei lo hi hang. Dena Lai Siangtho pen Peter zu masa, Tippi. Peter zu masa hi lo le mane. Peter nihna, Peter tippi. Tippi khan tom. Tua mah bangin zite aw, na pasalte uh Pasian thu. Neu khat pan hi. Tua mah bangin zite aw, a tawpna Lai Siangtho hi ta hi. Na pasalte uh Pasian thu um lo ahih khak leh na gamtatna hangun Pasian thu a up theih nadingun na pasalte uh thu na mang un. Kampau kul sese loin na gamtatna hoihna uh a muh uh ciangin Pasian thu hong um ding uh hi. Amen. Na hoihna na hoihna dingun pawtham kizepna ahi sambawlna kham le suang manpha tawh kizepna puan hoih nono silhnate na bulphuh kei unla, Pasian muhna ah a manpha mahmah ahi lungsim puakzia a tul thei lo sunglam hoihna na bulphuh zaw un. A beisa hunin Pasian muangin thu um numeite in a pasalte uh thu mangin tua bang danin a hoih nadingun a kibawl uh hi. Sarah zong tua bangmahin gamta a, a pasal Abraham thu mangin Topa aw a ci hi. Note zong a hoihin gamta in bangmah launa nei loin na om nak uh leh tu-in Sarah tanute na hi ta uh hi. Amen. Tuni Sarah thupha, Sarah sathau nilhna hong luang ding a, Jesu Khazih kha a nei lote in ah Jesu tawh kisai lo hi ci. Jesu kha beh a thumang kha hi ve. A pa thu a tawp dongah a mang kha hi ve. Amen. Thumang lo a ciamsiat ne a ngah eite pen thumanna tawh hong gumkhia kik i Topa hi. Amen. Thumanna kha tuni-in ah hih ZCF mah ne, ZCF pawlpi tungah tung ta hen. Amen. Mimal khat ciat tungah tung ta hen. Amen. Dawimangpa kha pen thumang lo kha hi-in ah, i mi lui pen thumang lo kha hi-in ah, i mi thak nuntakna pen thumang kha hi. Amen. Eite in thumang kha a ngahte hi a, a denden tuni-in ah i nupite in ah, numeite in ah Sarah thupha thumang kha a ngahte hi a. Nidangin thumang lo kha i phial tuni-in ngah ta hi a. Amen. Tate pasalte in thumang kha ngah ta hi uh teh. Amen. Thumanna bek pen Pasian theih biakpiakna cih hi. Tua ahih manin ah i thuphate in kihong ziahziah ding a, i nuntaknate tuni a kipanin ah kikhel ziahziah ding hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.